Bak no mater buli, kuñirottú engori gá gua foribó niki? Kuñire hoói no fare, kuñiror sínat mazé dom nái de yían hoói fare baade yó. Bage hámus ektiyar goijjé buliyóre, kuñire engori gá guadde, kuñiror nizor dom nizor bútore nái. Bage tíyai roiyé de hé durot udda. Kuñiror dáke zaito no saádde. Toóu gá guai gá guai duniya uzor gorí féladde. Ziínoré kuñir buli hoó za, hínor nam kuñir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 28 tarík, 11 mac, 2021, añí Nur Fattor Killa, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Bag ki ek sát nizam mari roiyé? Bage ki ek sát nizam mari roiyé? Kuñire uzor diyóre borai félaiye. Bage ki ek sát nizam mari roiyé? Kuñire uzor diyóre agagura borai félaiye. Kiyá? Bage hámus ektiyar goijjé de, bol, tuáñra uzor dile dogói, no buzí dogór deri, ehón sibi dile mottor kañi, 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 kañi gorí duñriba. Baforé de maaré, bara agagura golot gorí félaiba. Hétolla, bag hámus ektiyar goijjé de, bag ki nizam mari roiyé, no mati roiyé, kuñire uzor diyóre hodó borai félaiye. Yián óilde aijjar point. Foila cúrur mazé Baiccán sorottí kessú manúic kemot mazé dáiyore aigiyói en hoódde manúic ínoré fulice dórer. Manúic ín Dainchung Lafa Miyare hoódde Fuzul Ebba ware en hoódde wa. Tó Arangsung Lafa Miyare. Mani Arang fúrai giyói, laf bicí óiye. Yá zodi te Arang údda hái félaiye de óile laf bicí hontí óil? Te te Arang hái félaiye. Tattú laf hontí bicí óil? Te íbare hoódde Dainchung Lafa Miyare Fuzul Ebba ware hoódde karbar íba. Kessú manúic 5000 thiyar dóre giyé, 15000 thiyar dóre aiccé. Héçe uore aiyóre dóri dóri ehón ki gorér? Ziyól golar. Giyé de 5000 thiya, aiccé de 15000 thiya ezzon. Giyé de ezzon 5000 thiya. Toi Dainchung Lafa Miyare, Fuzul Ebba ware. Yar dóri dóri ore ziyól golar. Gotá háilla Ukiya niyusor mazé 20 zon manúic, 21 zon manúic dóijje buli hoiyóre niyusot aiccé. Tóile WY besar en hoóra kessú, WY hoçé Rengunor Nebedottú ekkán gari 1.24 miliyon thiañ gari, yíanor mazé kimot asé de. WY aner, beser, subhanallah, manúic háillar biccác nái, ek sekendor next time biccác nái. E fucá kiyólla, e doriddara kiyólla goródde, e hoçé eriba de. Pordecót mazé gór baindó, ekkán bulluk, ekkán it ki zefot bori fariba? Pordecót mazé soular lagor, kemot mazé terfalot tákot deçe hoto dóilla gorór. Héçe hín ki zefot loi zai fariba zaibar cót? Aram gorí duwa, nune fene bát koón ar zindigi guzara goró, yar duniya yíanor mazé moron edde koón, moron. Allar mazé duniyat di feçai dóile duniyattú moriba. Héddur tuáñr zindigi, kiyólla edún thoñca gorór? Hálla, aijja hín dóri ore begín gola félaibo. Tóile yían hoitó saidde ki, Rohingyar thaimorot, Rohingyar cúru óite céc foijjonto, fua óite bura, ek din óite 75 bosór, 80 bosór foijjonto zara zindigi gorer, tara bekkúnolla buli ore. Ónora zetókkon foijjonto dhorai dhorai dái dái táiba, dhorai dhorai dái dái táiba, ek din óite 75, 80 bosór za foijjonto, bekkúnolla. Zetókkon foijjonto dhorai dhorai dái dái táiba, etókkon foijjonto ónorar faisala maincé gorát táibo. Kende? Ónorar faisala ziyán asé, e Rohingyare híkka loizo, Rohingyare ikká ano, Rohingyare uikká loizo, Rohingyare dóri ziyól do, Rohingyare bát noiddo, Rohingyare faní noiddo, Rohingyar faisala endilla óibo de, ín maincé gorát táibo. Zetókkon foijjonto dhorai dhorai dái dái táiba, ónorar faisala maincé gorát táibo. Lekin ek bar mor ke dekho, duniya sab kulla aur kulla. Afganistan mein dekho, Afganistanor mazé só, ítara ebbar ikká fijje diya. Duniyaire uñth gorí di. Duniyai social power ziba asé, duniyar high power ziba asé, low power óite cúru gorí high power foijjonto re zaiyóre fissá gorí di. Nai diye diye, ikká só. Ehón, ehón, óbi e bosóror hálot, 2021-or hálot or só. Te tolla din ibare no foraiyó. Onora fissá zaibar, dai dai táibar agottí firibolla kucíc gora foredde sobse better. Híba muúnti cahe Damic Ruáingga ók, ya Damic oinno koum ók, ya Sutiya ók, ya zibá óibo ók, kafer loi goillé zendilla hálot, ze hálotot óiba, Damic loi goillé hálot íba óiba do do de. Kiyá? Agottí kafer maribólla, kafer loi mukabela goríbolla tuñí loot no faiba. Íba dure beci toiyari, lekin Damic marite, Damic loi mukabela goitte tuáñtte toiyari beci zorurot no óibo. Hom toiyari cis loiyóre tuñí ezzon zaite 20 zonoré cánti di zor goi de óile tuáñre Allaye cánti dibo. Yíanoré fíthot ana foribó, demakot ana foribó. Buzíso? Zetokkón tuñí dai dai táiba, etokkón tuáñr faisala maincé gorát táibo. Otokkón tuáñre lorat táibo. Zettót tuñí firiba, nizor faisala nize goriba, bekkún tiyai zaibo goi hetokkonor mazé. Cónke. Tóile aijjar hotár mazé yián beci zorurot, insanottú moot aibó de yián hámaka. Insanottú moot aibó de yián hámaka. Tóile onora ze ze durot asó, kiyólla ratiya moriba de yián, kissú maincé 2 háfta thaim der. Ki hoór? Hoóde 2 háfta thaim der. 1 háfta thaim der. 1 háftar bútore en óibo, ten óibo, len óibo, sen óibo. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Híba ki no? Malek no, Allah no. Huni ki óre thaim diyóre kessú. Óite fare raitor bútore teyó mori zaiboi. Ki hoódde? Óite fare raitor bútore teyó mori zaiboi. Zettót mazé hítattu din nai hotá iín hoódde. 2 háftar bútore, 1 háftar bútore tuáñrare en goijjum, ten goijjum. Allah Rosulor honó hotá nai. Lekin Allah hoódde, duniya yiánor mazé nofa nuksan doinna Hálek aññí asé de, Allah asé de, Allah asé de. Bondare bonda nofa nuksan di no fare. Hunte eppandu, keppandu, biyambu, mattulla, gozoippá, iín aiyóre zodi se tuáñrare changing gorí faribó, en hoódde cis, yiánor uore tuáñra osse túra bohút udda zodi biccác goródde óile, biccác goródde, ekkini ekkini zora borabor, zodi se bekuwac héndilla dilor mazé kocmokoc ainno de óile udda tuáñrattú iman zaibo. Kiyá? Allaye hoódde, Hozorot Ibrahim Kholil, Yunus, Hozorot Yunus, aró héndilla dase, dóñr dóñr nobi ókkol. Ibrahim Kholilore hoçé diyé de, oinot. Duniyar firista guzorer, faáror firista, doriyar firista, beggín guzorer de. Ya Ibrahim, tuñí añáre kinik gorí ore bana hoó. Faár ibá de ibáre thák gorí ore, aññí nissú nabud gorí felaiyum. Manúic híinore gozob gorí felaiyum. Bana ekkini. Fusár goijjé de Hozorot Ibrahim Kholile, ya tuáñra ki Hálek náki mukhluk? Hoódde añára mukhluk. Tuáñrare lagedde no, añáttu Hálekore lagedde. Hotá báiyain ókkol buzí faron né? Iín hádis. Iínor mazé honó dhoót nái, honókkan kiccú baza rakíle udda. Dinolla bóliyore, Islamolla, tuáñtte Islamolla, tuáñr bútore Islam asé de yíanor uore gorbor asé. Toi ki hoódde? Baza tákile udda. Hétolla, hétolla Hozorot Yunusore duniyaittú faní bútore, fanittú masór bútore, masóttu óçe bútore, Allaye hána di fare de. Ke hoódde? Allah hoódde, toré aññí basai fari de éçe bútore. Basaiye né Allaye? Basai fare. Toi duniyar doijjal, duniyar doijjal. Doijjal hoilé onora buzó debo. Duniyar doijjal, uggúa borgua, uggúa, dase, hás zodi borgua bái aindor dormodar zará asé, taráre hoóidde no. Añárattú hodún borgua óiye de endilla asé. Añárar gínoré hoóidde bái ain ókkol, onoráre honó héngoríyoré. Kiyá onorár gua, onorár dormodar, onorár dormo loiyóre, onorá sira, onoráre héngoríyoré. Añára tec goríyoré hoóidde hén buli no táijjo. Tóile hoóidde ki uggúa cókoli borgua, nam musolman. Uggúa cókoli mok, nam musolman. Uggúa cókoli Ameriki, nam musolman. Tói héndilla manúic iíne zodi tuáñre nofa nuksan dibo buli hoó, illa inor uore zodi tuñí tura mura udda zodi tura no ancík dilor bútore ói falla ite nuksan gorí faribo falla. Héndilla ano udda óile bas Islamottú hárej óite deri no óiba. Kiyá? Allah hoódde, mohluke mohlukoré nofa nuksan di no fare Allah sára. Ar ze mohluke tuáñráre nofa nuksan dibolla buli ere bafer, híte ki bafer de? Safi Feruonor dóil bafer de. Kiyá? Tuáñráre ek haftar bútore en goríyum, tuáñráre dui haftar bútore on goríyum, tuáñráre tin haftar bútore en goríyum, tuáñrálla thaim baiththá. Bái, ítar thaim honti, añárar decót uggúa fiddóre. Forottí fittó mori zagói, fiririyuwa, bor ficcá, ficcó mori zagói, fittó mori zagói. Eé? Te morodde óile tar ki hálot soler hoói no fare. Duniyait asé de híine tar fiçottí fiddó óiye buli hoói, na ek ottó nomás fore, na ek ottó, uggúa ruza raké, na ekkán sodka goré, na oinno kessú goré. Kiyá fiddó óiye buli hoói ere? Tar fiçó óre uñrer. Neki gorér te hoói no fare hálot ki soler de yían. Eçé te zaiba icco tar fuaré di zargói. Hóde aññí baade añár fua ibáre fiddó óiye yá. Añár fua ibár fiçó sai aiyóre dóijjo. Hotá buzí farór né? Toi yó, te hotókkonot more, ze doijjale tuáñráre dómki der, ze doijjale tuáñráre kiccú ne kiccú hoór hotá hín. Tóile kiccú ne kiccú hoór din hádis Kuranor ulda, tattú yó nái Kuran Córifor hádisor kiccú héndilla cis. Tuáñttú tuáñr dase sistemore, tuáñr Islamore tuáñtte kayem raká foredde. Moot hoódiba Allah hoódde ki 1 minitor bútore goríyum, next adá minitor bútore tuáñr moot goríyum, tuáñr hoyat furai giyói, honó kiyór guarantee nái. Hé hísabor uore tuáñre 15 din thaim dedde, tuáñre 1 mac thaim dedde, tuáñre 20 din thaim dedde, yíanor uore tuñí ki bafodde? Zara sa zodi tuáñr dilot mazé ekkán zodi kissú action reaction zodi hádis Kuranor babote, Allah Rosulor babote zodi ite gorí faribó falla, ite uggúa gorí faribó falla en hoiyó de yala ítare tuñí Hálekor tokkat félai diyó, Allar tokkat félai diyó, Allar tokkat félai diyó, nor fóti fóti tuñí ki ói giyó goi? Kufer boni giyó goi. Kiyá ite gorí faribó falla? Feruan udda, Feruanor lockor ókkolore kessú goittó de, kessú gorí dito de, hín Allattú maitó beci zongolot góliyóre. Eddin bóle sóol uggúa aiyé deikké, "E Feruainna, Feruainna," hoóde sóoba, Allattú hoóde zongolor bútore góli magedde. Feruainna de Allattú maitó. Toi ite Allattú mai mai goittó de, ite de Allattú de no mage. Ite de Allattú de no mage, nize húde goré de, nize húde gorí fare de. Ki goré de, tuáñra hoi fare de, nize húde goré de. Toi nize húde zibáye Allar Rosulore no sine, híbaye nize húde goré de. Kiyá itattú din nái? Ite uggúa mak bugdis, gair Islamik uggúa manúic. Híte ki goré? Islam hoóde íbaye Allattú hazer nazer goré de. Héçe yó, héçe yó beci dhoror sáñte Allaré hazer nazer goré de. Ene, ó Allah, aññí hoóidde eçé honó rong ónni, golot ónni, bafe sinti óre. Yá hé no, ei toré 2 háfta thaim, toré 1 háfta thaim, toré 15 din thaim, hoi faros to aññí ki gorí fari de yían. Tui zodi hoi faros dóile, acá gorí tui yíanor mazé buzí faijjós. Tuáñra zoldittú zoldi. Natonzar honó hótbonti nái. Doijjalor honó estécon nái, hotókkonor mazé doijjal aiyóre matá uore foribó goi. Hétolla yar agottí, doijjal aibar agottí zogói na. Tuáñr fuain cóindore tuñí Kuran uggúa uggúa ayat cíkai diyó bana. Alhamdu Córifot beggún asé. Alhamdu Córifot beggún asé. Gairil mugdubi, bismillahir rahmanir rahim, gairil mugdubi alaihim waladdallin, amin. Bana, ei ciccán cíkai do. Bas. Ar tuñí nize baze hoói faro, íinor antas buzó dóile bas, kiyór muhtáj ówa no forer. Allaye gorí fare de sis yían bondaye goríbo hoó dóile yíanor mazé zara sabi, honó kiyé añáre aiyóre nuksan gorí no faribó. Incáallah, incáallah. Ó Rohingya thaim or mazé asó de powerful báiyain ókkol. Onorá tokka Allar mazé beci uñca gorí raikké. Onorá doijjal foijjal inor hotá. Ya Allah, doijjal, uggúa doijjal aibó hoódde. Wallahi aibar agottí coñço, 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 coñço doijjal beci aigiyói. Bal, borgúa dahá no zadde. Coñço ginore engorí etebar gorá no zadde. Baki ó kucíc goró, giyan ne ki nam hoó, bak ekkána gorí hámuc óiye buli ere kuñire kene en guzorer há? Eé, kuñire kene en guzorer? Allaye añárar bekkúnore hástire bolon gorí rakók, uñcai mazé rakók, Allaye onorá bekkúnore hefazot gorók. Amin. Allaye sóiyi din modin solibálla toufik douk. Amin. Hás gorí ere Rohingya thaim ore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.